Сибиэн куһаҕан тыын. Киһи дьиэтин иһигэр сиэри тутуһан сүгүн олорботоҕуна, улаханнык айдаарар буоллаҕына, өлүүлээх, сүтүүлээх алдьархай таһаардаҕына куһаҕан тыын үөскүүр эбит. Ону сахалар сибиэн диэн ааттыыллар. Сибиэни көрбүт-истибит дьон туһунан кэпсээннэр уостан уоска түһэн тарҕаналлар. Бу куһаҕан тыын дьүһүнэ-бодото куруук араастык ойууланар. Аҥаардас күлүк, сырдык уот, түүлээх амырыын күтүр, салгыҥҥа ыйана сылдьар киһи. Сибиэн үөскүүр сирдэрэ элбэх эбит. Туох эмэ куһаҕан аньыы түбэлтэлээх дьиэҕэ эбэтэр куортамнанар дьиэҕэ Эргэ оскуолаҕа, балыыһаҕа, музейга, тэрилтэ дьиэтигэр, өтөхсүйбүт дьиэҕэ. Онтон дьиэҕэ сибиэн олохсуйбутун хайдах билэбит? Мал-сал бэйэтэ туран хамсыыр, дьиэ кыыла сүгүн биир сиргэ олорбот, айманар, кыра оҕо хаппырыыһырар, араас тыас-уус иһиллэр, сүгүн утуйбаккын, түүлгэр баттатаҕын, ким эрэ куруук кэтиир курдук уонна сибиэн илэ бэйэтин көстүөн сөп эбит. Сибиэн бэйэтин ордук түүҥҥү кэмҥэ биллэрэр. Тоҕо түүн көстөллөрүн аномальнай көстүүлэри үөрэтэр дьон маннык быһаараллар. Дьиҥэ, сибиэн суукка кэмиттэн тутулуга суох баар. Ол эрээри киһи этэ түүнүн ордук аһыллар. Чарааһыргыыр буолан, бу кэмҥэ араас ону-маны дьиктини көрөргө үксүүр. Онтон сибиэни дьиэттэн хайдах үүрэбит? Сибиэн ыалы буолаатаҕына сүгүн олордубат, дьон синитин эһэр, эрэй бөҕөнү көрдөрөр. Онон ханнык баҕарар дьиэҕэ саҥа көһөн кэлэн баран алаадьылаан сыт таһаарылыахтаах, уот иччитигэр айах тутуллуохтаах. Арчылыы, араҥаччылыы сырыттын диэн алгыс тылын этиллиэхтээх. Кытыаны эбэтэр боҕуруоскай оту кыра холумтаҥҥа уматан баран, сорохтор таҥара дьиэтиттэн чүмэчи ылан тутталлар. Дьиэ муннуктарын күн эргииринэн кэритэ ыраастанылыахтаах. Ол да үрдүнэн сибиэн баарын сибикитэ билиннэҕинэ, дьарыгырар киһиннэн сибиэни кыйдатыы сиэрэ-туома оҥоһуллуохтаах. Дьиҥ олоххо буолбут түбэлтэ оскуола сибиэнэ. 1998 сыллаахха Чурапчы оскуолатыгар харабылынан үлэлии киирдим. Бу оскуола сибиэннээх диэн уруккуттан истэр этим да, сүрэх-садьык эрэ буолуо диэммин аахайбат этим. Аҕыйах кэм иһигэр үлэлээн баран, дьэ аан бастаан иһиттим ээ, харабыл хоһугар тэлэбииһэр көрө сыттахпына, арай ким эрэ көрүдүөргэ хаамыталыыр. Кимэй? Хайалара киирдэ? Ааммын хатаммытым этэ бутах дуо? Диэн саныы-саныы хоспуттан тахсан кэрийэн көрдүм. Ким да суох. Ааным иһиттэн хатыылаах. Ол түбэлтэ оннук ааһан хаалла. Кэнники син эмиэ кыра ол-бу тыаһы истэбин да, кыһаллыбат буолан бардым. Биирдэ уолбунаан үлэбэр бииргэ кэллибит. Түүн оройо утуйар утуйбат иккэрдинэн тэлэбииһэр көрбүтэ буола сатыыһыттахпына, арай түгэх хостон киирсэ саппыкылаах киһи сүр улаханнык хааман кэлэн харабыл хоһун аанын таһыгар тохтоото. Дьэ онно эппит саа аһыллыар диэри куттанныбыт ээ. Иһиллии түһэн баран уолбун кыбыммытынан ааммын төрүт эбээт таһырдьа куотан таҕыстым да, дьиэбит диэки сүүрэ турдум. Онно хайдах дьиэбитигэр баар буолбуппутун бэйэбит да билбэккэ хаалбыппыт. Олус куттаммыт, уолуйбут этибит. Ол түбэлтэ кэннэ хас эмэ күн оскуолаҕа үктэммэккэ сырыппытым. Аны ол саҕана үлэ аҕыйах, харчы кырыымчык, онон баҕарбатым да үлэбэр тахсарга күһэлинним. Бастаан утаа чуумпу курдук этэ, тугу да көрбөтүм, истибэтим. Син өр-өтөр кэм ааспытын кэннэ өссө биир дьикти түбэлтэҕэ түбэспитим. Оскуола аттынан ааһан истэхпинэ, арай ким эрэ хатыылаах ааны иһиттэн сүр күүскэ дирбийэр, тэбиэлиир. Дьону таһыттан хатаан барбыттар дии санаатым. Күлүүс тылын илдьэ сылдьабын. Ааны арыйан илдьэ киирэн ким баарын ыйыталаһа сатаатым да, эппиэт мэлигир. Оскуоланы кэрийэн көрдүм, ким да оһох, уу чумпу. Дьэ дьикти. Сотору буолаат, ол үлэттэн уурайбытым. Дьэ ити курдук куһаҕан, дьикти түгэн сибиэн туһунан кэпсээннэр олус-олус элбэх Сахабыт сиригэр. Онон доҕоттор сиэри-туому тутуһа сылдьан. Улаханнык айдаарыман. Туох барыта дьиктилээх, туох барыта сибиэннээх. Дьэ доҕоттор, каналга подпискаланаргытын умнумаан, подпискаҕа суох буоллаҕына уонна лайкта турорун, комментарийдаан. Арба били рубрикабытын төҥнөрүөххэ. Бу видео анныгар биһон лайк буоллаҕына саҥа видео тута ыла тахсыаҕа. Доҕоттор чекытаатын.